Ma, tabuk phai sok paiya kho. Bo brum ang bai malainai khe bo randa bwphang mani juni ring sto ano. Na ang de dai phut khe thuye bung randa wng thano ta. Tho. Tuya. No twi restaurant lang thangna. Bui man de? Tong gadi. Hoi, mtwi de thami. Abo nini bike ya de? An bike boma hini saimaya diba? An bike scooter se. Ye nung mana abo bike ma achukni? Ang bura achuksa, ang ba shortcut hinsa yang tikhai bari phaio. Bo de nini five star restaurant himo? Bo to, bo to nani, tabo char nani, age bhina nani. Bo ba ruti puri dokan sli. Thoto thoya to cha saya nung cha to nini restaurant no. Thanga ang. Tongre, yang kursi swnam paikha. Nungo kam bai mumsa ba. Yem twi gan bam chang phi. रुको जरा, सबर। Are tam kan chikama bo. Aphuima phaigra di jang. O ang le lachi o, ang le kiri o, bing nuano, bing khnawano. Nini samo ang tong le. Ngai di, nyan si ging tong no na ang. Hello. O, sade. Bichar khainani? Dang ke khna malai ta. Tonde. E, chup be. Rignai ruguni tang somriya. Buya na buri no rang kri Christmas ni gift rina malai rignai tagwi. Ei, phone khai bel ma khai bio. Tamo khna mani ba nung ni girlfriend restaurant tlang tlang mani. O, five class ni puri sob dogan tlang mo sa. Bini mwkhang se puri sobji hai. Ye puri sob dogan tlang khe bor tlang se bono. Restaurant di baba khai. Acha, ano kok se khna de. Ni bwrwi kok se na ble. Ni bwrwi bahai kok se nang nang solution ni nai tabuk. Amo di no bwrwi rok bai candle dinner se khai nango. He khe bwrwi rok khari thango. Candle dinner khana bagwi bwrwi rok khari tong na ble. Sai jime tis tis ma no jaga. ये बड़ी अच्छी बात कही आप। Kubui diba? Ga? Gele khana se matlang rai. Saboro baristi, ungko ni dinner himole. Order rijak bwle tamle toko sido. Abo swkang nang kisa personal kok sasi mano. Candle light dinner o. Iko. Mano hini. Mano, mano, ma kam ke saya mani ro lachi ato hata. Tam papsi, papsi. Mano papsi, papsi. Nono kiss khaimani. Kono mano kiss khaya ma ungkui si tongle. Ai tam, cheng sai tong. Ano se khiyo kiss.